Ibiciro by'ibifungurwa bitandukanye bibandanya kuduga mu masoko. Mu isoko ya Kotebu twashoboye kugendera, twiboneye ko ibiciro vyaduze. Itomati yaraheze imisi zigurwa ikiro amafaranga ari hagati y'2000 n'3000, ubu zigurwa amafaranga 4500. Ikiro c'ibitunguru vyera canke bitukura kigurwa amafaranga 3500. Ikiro ca poivron ubu kigurwa amafaranga ari hagati y'5000 n'6000, mu gihe cahora kigurwa amafaranga ari hagati y'3000 n'4000. Mu mugwi w'ibinyantete, umuceri bita umutanzaniya ugurwa amafaranga ari hagati y'6000 n'6500. Umuceri urimigwa hano iwacu uri hagati y'3500 n'4000. Ibiharage vy'umuhondo bigurwa amafaranga 4000 canke 4500 ku kiro, navyo ivyo bita kinure amafaranga 2700. Aho hose abadandaza bakemeza ko ibiciro biguma biduga. Ku biribwa vyerera mu kuzimu naho nyene ibiciro bibandanya kuduga, kuko tuvyiganirwa n'abo badandaza b'ibijumbu n'imyumbati. Ibijumbu twebwe turiko turarangura amafaranga 700, tugaca tugurisha 800, kubera ababizana batubwira ko ubu bazimbwa cane n'ibitaro bivyunguruza. Kare twarangura 500, 600. Urumva twebwe natwe mu kugurisha ntiturya menshi, tuca tuduza ko amahera 100 kugira dushobore kuraba ko twobaho natwe, kandi tukaronka n'amahera turiha bino bibanza vya leta. Imyumbati nk'ubu nahora ndangura, bivanye n'iyo biriko birava, nahora ndangura ikiro 700, ikiro c'imyumbati, ariko ubu ndiko ndarangura 1200, 1300, bivanye n'igitoro. Umva abayituzana baca batudugiriza ati utaduhaye aya, ati imodoka nahora ntanga 50000, ubu ntanga 100,000, 102. Ati niyo mpamvu rero ica tukudugirizako. Nanje nkaraba kugenda kwicara muhira n'abana, ati inzara yobica, aca nemera kubirangura kugira ndabe ko noronka n'igihumbi. Kubera ko ibiciro bibandanya kuduga, n'abadandaza barahombera, kuko ibidandazwa vyabo bitaronka abaguzi, bigaheza bikononekara batarabigurisha.